Ma pean alustama minevikust, aga mitte sellepärast, et ma olen ajaloolane, vaid ikka sellepärast, et muidu me ei taba probleemi juuri. Meie välispäritolu rahvastiku suhtarv on erakordselt kõrge, mis siis tuleneb okupatsiooni aastatest ja see oli nimelt okupatsiooni võimu poliitika, mis inimesed Nõukogude Liidust Eestisse tõi. Aga siis nende siia tulekus ja nende inimeste ja nende järeltulijate siin olekus ei saa neid inimesi kuidagi süüdistada. Osa nendest naases oma kodumaale, nagu ka näiteks minu venelases sõber, kes ütles, et sina, Jaak, hakkad siin Eestit üles ehitama, aga mina lähen oma kodumaale ja hakkan Venemad üles ehitama. Ja paarkümend aastat on tema olnud seal siis Putini võimu opositsioonis. Ma väga hindan tema otsust. Praegu ma kahjuks ei tea, mis tema saanud on. Aga ka nende puhul, kes siia jäid, võib juba seda siia jäämise otsust, kui see oli teadlik ega tulnud ainult sellest, et see on lihtsam valik, et tuleb seda otsust siis tunnustada, kui otsust end Eestiga siduda. Ja eriti tuleks siis tunnustada neid, kes on õppinud ära eesti keele ja omandanud Eesti kodakondsuse. Aga me peidaksime siis pealiiva alla, kui väidaksime, et meie riigis läheb lõimumise ja riigikeele omandumisega kuidagi hästi. Integratsiooni teemal on tehtud küll meeletult palju sõnu ja kulutatud ka meeletult palju raha, kokku võib-olla kusagil 500 miljardit euro ringis alates iseseisvuse taastamisest. Ja see juures on olnud iseloomulik nende integratsiooni ideoloogide raporteerimine kiirest tulevasest edust. Neid vanu integratsiooni monitooringud on üsna naljakas lugeda, võib öelda, et üsna piinlik. Integratsiooni ulatuse mõõtmine on aga segane ja võib-olla ka meelega segaseks aetud. Mõõdikud on vaheldunud. Ja neid küsimusi, mille vastustega siis iseloomustati välispäritolu rahvastiku hoiakuid veel mõnikend aastat tagasi, enam lihtsalt täna ei küsita. Rääkimata sellest, et isegi kui küsitakse, siis hoopis täpsema teabe annavad ikkagi need uuringud, mis baseeruvad inimeste tegelikul käitumisel. Ja pole mingi saladus, et näiteks kuritegevus, HIV viirus või kangete narkootikumide tarvitamine on rände taustaga Eesti inimeste seas märksa rohkem levinud. Ja selles pole ka midagi imelikku, see on niimoodi immigrantidega igal pool maailmas teistes riikideks ka. Küll aga, nagu enne ütlesin, et Eestis on neid immigrantrahvastiku osakaal on väga kõrge. Ja see demonstreerib meile, et meil on selle lõimumisega ikkagi pikk tee minna, et mitte öelda väga pikk. Ja neile, kes räägivad, et Eestis on just kui kaks kogukonda, kes siis peavad üksteisega lähenema või teinedisega lähenema, et siis võite neid küsida, et kas põlisrahvastik peaks ka oma neid näitajad kasvatama, mida ma enne nimetasin. Hiljutisel integratsiooni konverentsil tunnistati vähemalt kaudselt, et Eestis toimub teisekeelsete elanike eraldumine, aga jälle üritati teha ilusat sõnu ja aga samal ajal olid konverentsi reklaamid hoopis ingliskeelsed. Just kui peaks siis lõimumine toimuma mingil uuel alusel hoopis siis inglise keele baasil. Meie, see tähendab rahvuskonservatiivide seisukoht on siin ühene ja selge, ja vastab siis Eesti Vabariigi põhiseadusele. Meie Eesti ehitamine tähendab nii olevikus kui ka tulevikus välispäritolu rahvastiku lõimumist Eesti ühiskonda, mitte mingi teissuguse Eesti ehitamist. Ja rahvastiku teadlaste väitel kajastab siis lõimumisprotsessi sügavust väga hästi segakooselude määr, kuna see näitab eri rahvusest inimeste tegelikul läbikäimist isiklikul tasandil. Nüüd demograaf Leen Rahnu sedastab oma siis eelmisel aastal ilmunud artiklis, et Eestis on segakoos elude määr väga väike ja et nooremates põlvkondades ei ole
segakooselud eriti sagedamaks muutunud. Ja et see olukord on muu maailmaga võrreldes pigem erandlik, sest üldjuhul on teises põlvkonnas segakooselud tihedamad. Ja ma selles segakooseludes siis rääkisin ka nädal tagasi integratsioonikonverentsil. See on ju ülimalt muret tekitav näitaja, aga nüüd on mul hea meel ennast ka mõnevõrra korrigeerida. Et rahvastikuteadlaste Allan Puuri ja Mart Kortfelderi käest vahepeal saadud uusimate andmete järgi, mis pole veel avalikus ette jõudnud, on siis segakooselude määr siiski hakanud suurenema. Aga see korrektsioon praegu, mis ma tegin, et see muuda üldist järeldust, madal on see määr ikkagi. Nüüd kas siis põhjuseks on siis välispäritolu rahvastiku ahistamine ja tõrjumine Eestis, nagu siis vasakpoolsed ideoloogid on väitnud, kutsudes see juures eestlasi üles end muutma. Jälle rahvastikuteadlased, kes võrdlevad siis Eesti andmeid teiste riikidega, leiavad, et Eesti välispäritolu rahvastiku käitumise erisused ei tulene mitte niivõrd sisserändajate ebavõrdsest staatusest Eesti ühiskonnas, vaid kajastavad pigem päritolu maa käitumismustrite edasi kandumist. Ja julgen arvata, ja ma usun, et see on üsna mõistlik arvamus, et need käitumismustrid ei muutu või muutuvad üliaeglaselt sel juhul, kui välispäritolu rahvastik elab kompaktselt koos, nagu Eestis, ja neid on väga palju, nagu Eestis, ja neid tuleb kogu aeg juurde, nagu Eestisse. Ning statistika ameti andmetel pole kahtlust, et eestlaste ja mitte eestlaste territoriaalne eraldumine kestab ja kohati isegi kasvab, eriti pärast seda, kui on kasvanud siis massiimmigratsioon. Näiteks, vaadake järgi, statistika ameti tabeli RV022U kohaselt elas siis Tallinnas mitte eestlasi 2018. aastal 44%, 2021. aastal aga 46%. Ja vähe sellest, statistika ameti tabel RV068 demonstreerib, et ka Eesti Vabariigi kodakondsusega isikute osakaal Tallinnas on vähenenud, tõsi küll aeglaselt, aga 2018. aastast ikkagi eelmise aastal 1% võrra. Ja see, et uued immigrandid eelistavad asuda just sinna, kus nende sarnased ees on, on mõistetav. Ja viimasel 5 aastal on immigratsioon järsult suurenenud, mis siis tähendab ka eesti keele mitte oskajate lisandumist. Lisaks 2022. aasta oktoobriks on siis Eestis ajutist kaitset küsinud ka ligi 40 000 põgenikku Ukrainast ja valitsus on siis prognoosinud, et nende arv võiks kasvada kuni 75 000. Osa jääb neist tõenäoliselt ka pärast sõda Eestisse. Ja seega on siis eesti keele keskkond viimastel aastatel järsult ahenenud. Ja kus juures me teame ka veel seda, et Eesti väiksemate rahvusrühmade puhul on kalduvuseks rahvuskeelest loobumise korral vahetada siis oma rahvuskeel vene keele vastu, mitte eesti keele vastu. Nii ja eesti keele keskkonna samasuguseks jäämise korral võib siis sama tendentsi prognoosida ka nende Ukraina põgenike puhul, kui kes siis Eestisse püsielanikuks jäävad. Nii, ja nüüd on küsimus, mida tuleks teha? No kõigepealt tuleb loomulikult lõpetada massiimmigratsioon ja ka valitsuse püüd Ukraina põgenikud Eestisse põlistada, mis on kahjulik nii Eestile kui Ukrainale. Ukraina vajab ise oma inimesi ja oma lapsi. Teiseks, loomulikult me toetame eestikeelsele õppele üleminekut, aga eestikeelsele koolitööle üleminek kõigis koolides üksi ei aita, ei aita ka täiskasvanute keele õppe laiendamine, mis tegelikult senimaani on olnud puudulik. Sest kui teisekeelne rahvastik asub kompaktselt koos, nii nagu Eestis, siis praegustest tingimusest saadakse läbi mitte ainult seal, vaid ka mujal ka riigikeelt oskamata. Või siis lihtsalt unustatakse ära see keel, mis võib-olla mingil tasemel kunagi omandatud on. Selleks on palju näiteid. Ja ma ise olen toonud siis ka seda näidet juba korduvalt, et riigikeele oskuse tase Eestis on Eestist madalam Euroopa riikidest on ainult siis Moldovas.
Riigikeele omandamine Eestis on olnud üliaeglane. Ja riigikeele mittevaldamine ei tähenda ainult seda, et ollakse eemal Eesti ühiskonna nii-öelda südametuksetest. See tähendab, et ei teata ühiskonna probleeme, ei tunta oma koduma kultuuri ja olemust üldiselt, vaid see tähendab ka piiranguid enese teostusel. Seega on eesti keele oskamine nii ühiskonna kui terviku, kui ka kõigi meie ühiskonna liikmete isiklikes huvides. Ehkki võib-olla see võib tunduda esialgu siis keeruline. Kuna integratsioon on olnud puudulik seniste meetoditega, siis järeldus on see, et ei tule oodata, et samasugused meetodid, samasuguste meetodite kordamine siis edu toob, tuleb rakendada teisi meetodeid. Ja selleks see otsuse eelnõu tehtud ongi. Sellega lubatakse siis Eesti Vabariigi avalik-õiguslike isikute ning eraõiguslike juriidiliste isikute neis tegevustes, mis on suunatud Eesti elanikkonnale kasutada ainult riigikeelt. Lisada võib siis eestikeelse teksti tõlke võõrkeelde, mis ei tohi olla vene keel. Ja see juures peab eestikeelne tekst olema esikohal ja paremini vaadeldav kui võõrkeelne tekst. Nii, ja niimoodi pakume me siis meie teise kodukeelega kaasmaalastele praktikat, mis õpetab ja või kinnistab neile riigikeelt ja võimaldab osa saada oma koduma väärtustest. Niimoodi me siis vähendame ka eesti ja vene kodukeelega inimeste eraldatust, sest me ei pea sel puhul mõtlema ainult sellele, kuidas eesti keel Ida-Virumaale ja Lasnamäele viia, vaid võib-olla peame hoopis rohkem mõtlema selle peale, kuidas eesti keel, kuidas Ida-Virumaal ja Lasnamäel elavad inimesed või muu kodukeelega inimesed oma enklaavist mujale Eestisse tuua. Ja selle tõukeks või vähemalt eelduseks on nende riigikeele oskus. Selle eelnõu puhul on siis tõstatatud ka küsimus selle vastavusest põhiseadusele. Ja õiguskantsler siis loobus eelnõule arvamuse andmisest. Mina pole jurist, küll aga on mulle nõu annud jurist leidnud, et nende eelnõude puhul, mis vähegi mõjutavad või võivad mõjutada põhiseaduse preambulas toodud aluspõhimõtet elluviimist, eelnõu mõju analüüsi tuleb teha just lähtudes aluspõhimõtetest. Me ei saa valitsusele dikteerida, kuidas seda neid otsuse eelnõu ettepanekuid ellu viia. Aga kui ei saa kõike, tuleb siis teha vähemalt pool rehkendust. Ja üheks vihjeks võib olla siis Läti parlamendi sama teemaline eelnõu, mis on siis läbinud esimese lugemise. Muide, immigratsioon Lätisse on olnud märksa väiksem. Ja see tähendab, et seal tegelikult nende probleemid on, ei ole nii suured kui Eestis. Lätlaste eelnõu eesmärk on siis lõpetada praktika, kus tööl ja teenuse pakkujatega suhtlemisel kasutatakse läti ja vene keelt. Ja seal eelnõus on siis rida meetmeid, mis ei mõjuta inimeste õigusi tõlgile, keele kasutust, häda või õnnetusjuhtumi korral, muid olukordi, kus inimeste elu on ohus, samuti olukordi kuritegudest teatamisel või inimeste vahelist suhtlust. Ja Läti eelnõus siis riigi või munitsipaalasutustel või avalike õiguslikel ühingutel keelatakse lisaks riigi keelele muu keele kasutamine. Noh, ühesõnaga lubatakse ainult riigi keelt kasutama, kui see teine keel ei ole Euroopa Liidu ametlik keel. Jaekauplustes keelatakse siis visuaalsetes või helilistes teadaannetest ka samuti muude keele kasutamine, mis ei ole Euroopa Liidu ametlikud keeled, ja samuti keelatakse Euroopa Liidu ametlikeks keelteks või ametlike keelte hulka mitte kuuluvate keelte kasutamine klientidele elektrooniliselt või kirjalikus vormis edastatavas teabes, kui klient ei ole sellega eelnevalt kirjalikult nõus. Et see oli siis väike spiker. Ja ma olen nüüd oma juttu ära rääkinud ja vastan hea meelega küsimustele. Aitäh! Aitäh, hea ettekandja! Teil on küsimusi, Signe Kivi, palun! Suur aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja.
Ma võin kinnitada, et kultuurikomisjonis selle otsuse ettepaneku arutusel oli minu meelest eesmärk meie liikmetele päris selge. Aga ka minul on päris suur vastumeelsus selles suhtes, kui me välistame ühe keele, ma tsiteerin, tegevustest, mis on suunatud Eesti elanikkonnale kasutada ainult riigikeelt, pluss mõistav, lisada võib eestikeelse teksti tõlke võõrkeelde, mis ei tohi olla vene keel. Et miks me välistame ühe keele teades, ja te korduvalt ju tõite ka siin arve, et Eestimaal elab väga suur kogukond erinevatest rahvustest inimesi, kelle kodukeeleks erinevatel põhjustel on vene keel. Ja kas keeleõppes ei ole siiski nii, et kui ma näen võõrkeelset teksti, aga all on siis väiksem tekst, nagu teie eelnõu ette näeb minu emakeeles, siis ma tegelikult õpin seda teist keelt. Et suur tänu, et palun selgitage see lahti. Aitäh. Jah, aitäh. Et meie probleem on ju eelkõige selles, et just nimelt vene kodukeelega inimesed ei oska piisavalt eesti keelt. Ja me võime ju tegelikult selle või valitsus võib vabalt tõlgendada või teisaldada ka selle eelnõu analoogiliseks siis ütleme Läti eelnõuga, et lubatud on kõik Euroopa Liidu ametlikud keeled. Noh, tegelikult sisult see teeb selle sama välja. Aitäh. Mihail Stalnuhhin, palun. Aitäh, härra esimees. Armas Jaak, ma saan aru, EKRE soov on selles, et kui Narva või Kohtla-Järve või Lasnamäe vanake tuleb arsti või mingi linnavalitsuse ametniku juurde, siis arst või ametnik peavad temaga suhtlema ainult riigikeeles ja isegi vene keelde tõlkida seda ei tohi. Aga kuidas sa vastad mulle, kui ma annan sulle sellise praktilise situatsiooni, noh, kaks inimest, pööra tähelepanu, kui poliitkorrektne ma olen, ma ei öelnud, et mees ja naine, ma ütlesin, kaks inimest lähevad seksima. Ja üks neist on juhuslikult avalik õiguslik isik või eraõiguslik juriidiline isik. Kas ka selles olukorras nad peavad kasutama riigikeelt ja kas te sellel partneril, kes pärast pole rahul tulemusega, tekib võimalus vaidlustada seda protsessi sellel alusel, et temaga ei suheldud riigikeeles. Aitäh, hea kolleeg, et sellise tegelikus elus väga tihti ette tuleva situatsiooni kirjeldamise eest, et ma vastan eitavalt. Aitäh. Liina Kersna. Aitäh. Nii nagu te oma ettekandes juba vihjasite, siis nii Haridus- ja Teadusministeerium kui ka Keeleameti juht, aga ka meie Riigikogu õigus- ja analüüsi osakond on välja toonud võimaliku vastuolu põhiseadusega mitmetes sätetes. Minu küsimus on, et kas oma eesmärgi saavutamiseks oleksite te valmis algatama ka põhiseaduse muudatuse? Aitäh. Praegu on selle eelnõu juurde on kirjutatud tähed OE, mis tähendab otsuse eelnõu, et kui meie Riigikogu enamus aksepteerib seda ettepanekut valitsusele, et siis kui valitsus ei näe muid võimalusi kui põhiseadust muuta, selle ettepaneku ellu viimiseks, et siis on muidugi võimalik selle algatamine. Aitäh. Dmitri Dimitrov, palun. Ja aitäh, hea ettekandja. Noh, tegelikult hästi segane ettekann oli, alustasid sa selle muukeelsest informatsioonist, teil kõigi ingliskeelsetest reklaamidest lõpetamisin vene keelega. Ja ma teise saan aru, miks peab tegelema muukeelsete elanike lõimimisega Eesti ühiskonda. Ma ei saa aru, miks me järjekordselt peame siin tegelema rahvusvähemuste diskrimineerimisega. Ja siin kolleegid juba viitasid tegelikult ühe teie otsuse eelnõu lausele lisada võib eestikeelse teksti tõlge võõrkeelde, mis ei tohi olla vene keel. Noh, siia võib lisada ükskõik millist veel keeld, Valgevene, Ukraina ja nii edasi.
Et kus on see piir ja minu küsimus on see, kas te tõesti ei näe, et siin on tegelikult vastuolu põhiseaduse paragrafiga 12, mis ütleb, et ka keele pärast ei tohi seda diskrimineerimist. Jah, aitäh, et ma juba oma teie väidetud segases ettekandes, mida te siis järelikult ei suutnud korralikult jälgida, tõepoolest vabandust, kui see segane oli, nii segane oli, juba ütlesin, et juhul kui on vastuolu, et siis tuleks järgida põhiseaduse aluspõhimõtet, ehk põhiseaduse sissejuhatust. Esiteks, teiseks, oma see eelnõu ei ole esitatud selleks, et me tahaksime oma välispäritolu rahvastiku mingil moel diskrimineerida, vaid vastupidi, me tahame, et meie kaasmaalased oskaksid riigi keelt, mis võimaldavad neile paremat tulevikku Eestis, paremat eneseteostust. Ja kui Eesti avalik ruum on eesti keelne, et siis omandatakse siis eesti keel, riigi keel kiiremini. Aitäh! Paul Puutsusma, palun! Suur tänu, hea juhataja! Austatud ettekandja, kas nüüd selle eelnõu osas on mõeldud, kui me räägime avalik õiguslikest isikutest ja juriidilistest isikutest, nende tegevusega seotud keele normeerimisest, kas peetakse silmas siin ka näiteks ettevõtete nimesid? Ma mõtlen seda, et kas see võiks käsitleda ka näiteks selliste asjade kadumist, nagu meil on selline ülikool nagu TalTech ja siis Kauplus Mall of Tallinn ja ma ei tea, Tsirtsel K ja selliseid asjad, kas see neid ka puudutab? Aitäh! Aitäh! Jah, et siin on tegemist siis otsuse eelnõuga. Mulle on väga ebameeldiv ka selliste, kuidas öelda, imelike nimede vohamine siis Eesti avalikus ruumis, aga nüüd konkreetselt, ja ma usun, et ka paljudele meist, aga siis konkreetselt siis selle otsuse eelnõuga me valitsusele seda kohuseks ei teeks. Aitäh! Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun! Aitäh, austatud asa esimees, austatud ettekandja, ma ei tea küll, mis jurist teile nõu andis, aga Riigikogu kantsele õigus ja analüüsi osakond kirjutas oma arvamuses, et tegelikult antud otsuse eelnõu läheb vastuollu vähemalt 5 põhiseaduse paragrafi punktiga. Eks siis, kui selline muudatus peaks tulema, et siis tuleks korraga muuta meil 5 põhiseaduse paragrafi. Aga teine, mida mainiti, on see, et tegelikult Eesti rahvusringhäälingu venekeelsed kanalid ja ka raadio tegelikult ei saaks enam sellisel kujul jätkata. Et mida võiks teha on see, et on eestikeelne kanal, aga siis sinna tuleb juurde tõlge mõnes võõrkeeles, näiteks araabia keeles. Et kas te siis tahate öelda, et praegusel kujul ETV Plus ja Raadio 4 tuleks sulgeda? Jah, aitäh! Vastavusest põhiseadusele ma siis juba märkisin mitu korda. Ja et eelkõige on oluline vastavus põhiseaduse aluspõhimõtetele. Et kui põhiseadus selles olukorras, kus me praegu oleme, et kui mõned põhiseaduse sätted on ise eneses selle aluspõhimõtetega vastuolus, et siis tulebki neid muuta, aga ma ei ole kindel, et seda tuleb tegelikult teha. Aga vastus jah teie sellele põhiküsimusele, et on vastus on jah. Mihhail Stalnuhhin, palun! Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma tulen oma esimese küsimuse juurde tagasi. Sina kui akadeemiline teadlane, sa võiksid veidi laiemalt mulle selgitada. Miks ei vastuseks minu küsimusele, kui sul on sinu otsuse eelnõus täpselt kirjas lubatakse Eesti Vabariigi avalik õiguslike isikute ning era õiguslike juriidiliste isikute neist tegevustes, mis on suunatud Eesti elanikunnale kasutada ainult riigi keelt. Jah, viime asja absurdini selleks, et saada aru, kuivõrd absurdne on kogu see tekst, aga selgita mulle. Kui seksivad siis ja räägivad oma vahel mitte riigi keelt ja üks neist on näiteks eraõiguslik juriidiline isik
miks see on lubatud, kui arsti juures vanake ei tohi saada infot oma emakeeles, kui nad mõlemad on venelased? Aitäh! No ma arvan, et need näited ei ole väga, väga asjakohased. Et on ilmselge, et ja ilmselt saab ka lugupeetud Riigikogu liige aru, et mis on selle eelnõu eesmärgiks. Et tegelikult nende vene kodukeelega inimeste toomine Eesti ühiskonna täieõiguslikuks liikmeks. Ja seda on võimalik teha korraga ja seda on võimalik teha järgjärgult. Et nendel seksi teemadel ma hea meelega siit puldist ei kõneleks enam. Aitäh! Maria Juferevas-Kuratovski, palun! Austatud istungi juhataja, hea esineja, te mainisite, et osalesite integratsiooni konverentsil, mille nime oli Kokku või lahku kesktee otsingul. Mina ka osalesin. Ja muuhulgas selles debatis kõlas ka seda, et inimesed tõepoolest tunnevad, et riik just kui tõrjub neid, nad ei tunne, et nad on riigi omad ja ootavad teatud signaali poliitikutelt. Ja ma küsin, kuidas te arvate, kas sellised tõepoolest radikaalsed otsuse eelnõud kuidagi aitavad meid parandada siis inimeste turvatunnet riigis ja kas kuidagi soodustavad lõimumist, sidumist, integratsiooni, kuidas seda nimetada? Aitäh. Jah, aitäh. Et see on see sama võimalik, et meil on teatav selline kontseptuaalne vastuolu lõimumise definitsioonis. Et meie lõimumise definitsioon tähendab seda, et välispäritolu rahvastik lõimub Eesti ühiskonda, kaas arvatud siis eesti keele ruumi. Ja nüüd see praegune eelnõu siis tähendab ka ühtaegu seda, et riik võtab ise ennast tõsiselt. Kui Eestis on riigi keel, on eesti keel, mida siis väga suur hulk inimesi ei oska ja riik siis on selle aastate vältel silma kinni pigistanud, et siis nüüd võetakse ette tegevusi, mis tõesti Eesti riigi keele Eestis siis kehtestavad. Paraleelselt siis tuleks sellega siis pakkuda jõuliselt hoopis rohkem siis eesti keele tasuta keeleõpet, mida te siis lugupeetud Riigikogu liige ju teate, et meil on olnud aastate pikkune vajak, et meie kaasmaalased on palju rohkem soovinud siis eesti keele ja tasuta keeleõpet, kui riik on suutnud seda pakkuda. Aitäh! Margit Sutrop, palun! Austatud eesistuja, lugupeetud kõneleja, ma jagan teie eesmärki laiendada eesti keele kasutusala ja motiveerida muukeelseid Eesti elanike rohkem eesti keelt omandama ja kasutama. Lubate oma seaduse eelnõus eesti keelse tõlke võõrkeelde, mis ei tohi olla vene keel. Ja minu küsimus on selles, et miks just vene keelde ei tohi tõlkida, et kas sellel keelel on midagi viltu, hiina keelde näiteks võib, araabia keelde võib, ja kuidas me neid ingliskeelseid näiteks, keda ka on meil küllalt palju, saame siis motiveerida eesti keelt õppima, sest teie loogika järgi ju tegelikult on väga-väga vajalik, et just inimesed oleksid motiveeritud keelt õppima. Aitäh teile. Jah, aitäh. Et eks ma siis ju ühele eelnevale küsimusele enam vähem seda vastasin. Lugupeetud Riigikogu liige on ilmselt ka ikkagi kursis sellega, et meie riigikeele oskused ase ja nende inimeste hulk, kes ei oska riigikeelt, on suur just vene emakeelega isikute hulgas. Ja selleks, et ja meie põhieesmärk, kui me tahame riigikeele oskust Eestis parandada, et siis peaks olema just nende motiveerimine riigikeele õppimiseks rohkem ja mitte ainult õppimiseks, vaid ka praktikaks. Et see tegelikult see eelnõu pakub nendele tegelikult ka pidevat praktikat. Ja mis puutub nüüd inglise emakeelega isikutesse või nendesse isikutesse, kes suhtlevad Eestis siis rohkem inglise keeles,
On tõsi, et meile ju meeldib ükstapuha, missugusest rahvusest on Eesti püsielanikud, et sellest kõigest hoolimata, et nad oskaksid ikkagi Eesti riigikeelt. See on ju selge, aga see nii-öelda vene keele eraldi välja toomine just eesti keele tähtsuse tõstmise kõrval tuleneb ikkagi ju sellest meie probleemi olemusest. Aitäh! Kristiina Šmigun-Vähi, palun! Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Palun öelge, kas riigikeele omandamisele ja lõimumisele tuleb abiks tõrjumine, kui me tõrjume eemale ja oleme pahatahtlikud? Et või veel hullem, et me ei võtagi muu keelseid õpilasi üldse eesti keelsetesse koolidesse. Et kas see aitab kaasa lõimumisele ja keeleõppimisele? Aitäh! Aitäh! Seda, kas muu keelseid või teise keelseid õpilasi võetakse eesti keelsetesse koolidesse, et seda see eelnõu ei käsitle. Ja ka mina isiklikult ja ma usun, et ka minu erakond ei välista seda, kui need teise kodukeelega õpilased ei domineeri siis eesti keelsetes koolides. Et see on samamoodi hea praktika, kui ka siis samasugune kui ka siis avaliku ruumi muutmine riigikeelseks. Et kas see nüüd siis tõrjub teise kodukeelega inimesi? Noh, mina väidan, et kui me seda hästi kommunikeerime ja tegelikult selle eesmärk ongi ju nendele inimestele Eesti riigis ja Eesti ühiskonnas täisväärtusliku eneseteostuse võimaldamine, et siis see ei tõrju. See ei tõrju. Aitäh! Alar Laneman, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, hea Jaak, et kui tohib, ma jagan ühte tähelepanekut, et küsimustest jääb selge mulje, et see keele probleem on tekitanud surve meie põhiseadusele erinevates vormides ja selle surve tõsidust paljud küsijad kahjuks ei taju. Aga mul oleks küsimus, et võibolla peaks rohkem rääkima ka sellest, et see keele probleem ahistab eesti keele rääkijate õigusi väga mitmes valdkonnas, eriti kui nad puutuvad kokku olulise teenuse osutajaga. Me näeme ka, et Eestis on arste, kes ei valda keelt ja kui tuleb inimene, kes räägib ainult eesti keeles, siis tema õigus on ahistatud. Et kas me ei peaks ka sellest kõvemini rääkima? Aitäh! Aitäh, lugupeetud kolleeg, ja ma usun, et see küsimuse tõstatamine on väga asjakohane. Et me ju tegelikult siin kogeme tegelikult kõik, et eriti viimastel aastatel ja võib-olla viimasel aastal eriti sellise massiimmigratsiooni tulemusena, me ei saa lihtsalt olmes enam riigikeelega hakkama. Ja kindlasti ka see otsuse eelnõu siis parandaks seda olukorda. Ja kui me mõtleme siin, et kas me ei tõrju teise kodukeelega inimesi, et siis ja tegelikult selle kaugem eesmärk on vastupidi nende teiste kodukeelega inimeste siis Eesti ühiskonda toomine, keeleruumi toomine. Ja siis tegelikult me peaksime mõtlema ka seda, et kui riik käitub nii, nagu ta praegu on käitunud, et kas me siis juba ei hakka eestlase tõrjuma. Aitäh! Valdo Randpere, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja! Nüüd te olete juba mitmed nädalad siin EKRE poolt igasuguste otsuse eelnõudega puldis ja tahate eesti keelt ja eesti meelt ja mida iganes nende otsuste eelnõude kaudu kuidagi levitada. Nendel eelnõudel on kõigil üks ühine omadus, et nad on juriidiliselt lombakad ja nagu nii nad siin saalis toetust ei saa. Ja siis minul tekib see küsimus, et kui te nüüd enne valimisi nii usinalt neid toote, neid mitte kusagile jõudvaid eelnõusid, et äkki oleks lihtsam olnud 1. juunil, siis kui siin saalis oli eestikeelsele alusharidusele ülemineku eelnõu.
arutusel. Äkki oleks siis olnud lihtsam selle poolt hääletada? Te tegite vastupidi, tegelikult oli see EKRE, kes tegi ettepaneku see tagasi lükata see eelnõu esimesel lugemisel. Te hääletasite kõik selle vastu, kaasa arvatud sina, Jaak Valge, aga oleks teinud selle eelnõu seaduseks, oleks äkki kõik need teie probleemid otsuste eelnõud ka lahendatud saanud. Aitäh. Jah, ma hakkan siis aitäh, lugupeetud kolleeg, selle küsimuse eest. Ma natukene meenutan, et esiteks ei teinud meie seda tagasi lükkamise ettepanekut. Teiseks on siis nii, et selle loomulikult meie, lugege meie programmi, loomulikult me oleme eesti keele kehtestamise poolt, aga selles toona, selles alushariduse eelnõus oli rida mitmeti mõistetavaid sätteid, mida siis meie taotlusest hoolimata siis toonane haridusteadusminister siis keeldus muutmast. Ja selle tõttu, et neid küsitavad sätted võimaldasid tegelikult selle ülemineku tegelikult tühistada, et siis selle tõttu me olime sellele vastu. Küll aga me oleme nüüd praegu, see on ju peaks olema ju selge, et meid nüüd kuidagi moodi ei saa süüdistada selleks, et me oleksime eestikeelse kooliõppele ülemineku vastu, et me oleme ka praegu käibel oleva eelnõu poolt, see on ju selge. Nii. Nüüd, et miks EKRE esitab eelnõusid, oli teie küsimus. Et ma saan aru, et eelnõude esitamine ja need eelnõude kaitsmine võib-olla ongi parlamendi liikmete kohus. Et see kindlasti ei ole mitte nupule vajutamine. Ja küllab te staasika parlamendi liikmena siis ju teate ka seda või olete kogenud seda, et see parlamendi töö ongi tegelikult poliitika ühes kindlas suunas lükkamine või nügimine, nagu seda trendika sõnaga öeldakse. Me oleme siin väga palju näinud seda, et kuidas meie esitatud eelnõud on üle võetud ja on siis tegelikult käibele läinud. Ja võib-olla mitte nii selgel kujul, kui meie oleme seda soovinud, aga on käibele läinud. Ja see ongi parlamentaarne töö, härra Randpere. Aitäh. On tekkinud protseduuriline Valdo Randperel. Aga jääme protseduuriliseks, eks? Ma repliiki ei taa. Aitäh. Protseduuriline selles mõttes ka, et Martin Helme satub just koosolekut juhtima ja tema kindlasti mäletab EKRE esimehena paremini, et see oli tõepoolest EKRE, kes tegi ettepaneku alushariduse seaduse eelnõu esimesel juunil tagasi lükata esimese lugemise järgi. Aitäh. Selge. Toomas Jürgenstein, palun. Aitäh. Hea eesistuja, hea Jaak. Mul on täna töövarjud seal üleval ja üks nendest noormeestest räägib imeilusat kodavere keelt. Ja mul on fraktsioonis Kalvi Kõva ja Ivari Padar, kes oma vahel võru keeles väga vahvalt suhtlevad, et kuidas nüüd selle ettepaneku kohaselt niisugused, noh, nimetame nüüd murakuteks, kuigi nad tegelikult omas keeles on nad ikkagi keeled, võru keel, seto keel, et kas nendel jääb oma koht? Ja aitäh! Et kõigepealt ma siis kasutan võimalust ja vastan härra Randperele ja kui ma siis eksisin selle mäletamisega, siis vabandust. Aga et see ei olnud mitte keerutamine, vaid ma sel juhul tõesti mäletasin valesti. Aga murded ei puutu käes olevas eelnõusse mingil määral, kui nendel ei ole ju pistmist siis võõrkeelte või ka vene keele. Aitäh! Ma juhin tähelepanu, et antud päevakorra menetlemisel saavad saadikud küsida ühe küsimuse, aga siis lähme praegu Tarmo Kruusime küsimusega. Edasi, palun. Tänan hea ettekande ja tänan hea aseisimest sõnast. Kas me peaksime pikaajalise elamisloa pikendamise puhul määrama selleks eestikeele tasemeks B1 või B2, milline on see teie seisukoht siis Stalluhini saaksin öelda, et sellise rusikareegel ütleb, et vaba aja veetmise või meelelahutusliku seksi puhul leitakse keel. Mõnikord ka kaks, kui osatakse tunnetada ja otsida. Aitäh.
Kas ma võin paluda küsimust korrata? B1 või B2? Pikaajalise elamisloa pikendamisel. Tõenäoliselt tuleks siis järgjärgult neid keelenõudeid siis rangemaks teha. Aitäh. Valdo Randpere on jälle protseduuriline tekkinud. Palun. Mitte jälle protseduuriline, vaid tõepoolest üks kõige protseduurilisemaid küsimusi, mis siin kunagi küsitud on. Martin, ole nüüd valmis. Mihhail Stalnuhhinile sa andsid võimaluse esitada kaks küsimust. Ja siis, kui mina panin oma nupu, siis tahtsin ka teist küsida, siis järsku tuli teada, et on üks. Aga ma tulin tegelikult saali ja jagasin oma väga intelligentsed küsimused kaheks, just sellepärast, et ma olin täiesti kindel, et kui Mihhailile lubatakse, siis lubatakse mulle ka. Ja nüüd on sul võimalus olla kas protseduuri järgi paperites kinni või teha õiglane otsus ja kohelda kõiki võrdselt. Ja vastab tõele, et me tegime ennem siin istungi juhataja vahetamise ja ma ei märganud seda, et ta oli juba ühe küsimuse saanud küsida ja ta sai ekslikult teise küsimuse. Meie kodukord ütleb väga selgelt, et Riigikogu liige võib esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Ma ei saa enam talt tagasi võtta seda teist, nii nagu Kaja Kallas ei saa seda odavat elektrit tagasi võtta. Et, Valdo Randperel uuesti protseduuriline. Aga sa saad mulle anda teise küsimuse võimaluse selleks, et kohelda meid võrdselt. Ja, see ei selle, ole nii väga suur viga. Valdo, Martin, selle teise küsimuse sa saad küsida Liina Kersnalt, kes on kaas ettekandja. Just. Saad küsida teise küsimuse, aga teiselt ettekandjalt. Jah, aga siis ära küsidalt. Läheme edasi. Mart Helme, palun. Ja aitäh. Me näeme praegu siin seda, et Eesti Vabariigi Riigikogu on enamalt jaolt, vähemalt kolme fraktsiooni ulatuses, estofoobne. Nad räägivad, et eesti keele oskamine diskrimineerib neid, kes eesti keelt ei oska. No absurdsema asja peale ei saa tulla. Mina ütlen, et eesti keele mitte oskamine diskrimineerib eestlasi, diskrimineerib neid ametnikke, kellelt nõutakse, et nad peavad teenindama mitte eesti keele oskajaid mingis teises keeles. Ja minu küsimus ongi nüüd selles, et põhiseaduse kuritarvitamine selle esile toomine, et see rikub põhiseadust, kui Eesti Vabariigis nõutakse või mitte isegi ei nõuta, vaid soovitakse üle minna eesti keelsele Eestile maksimaalses ulatuses, on suurem Eesti põhiseaduse rikkumine kui see, kui tahetakse hävitada eesti keelset haridussüsteemi, ujutades selle üle umbkeelsete lastega. Aitäh! Aitäh. Ma olen lugupeetud Riigikogu liikmega täiesti nõus. See, siin on tegelikult selles otsuse eelnõus on selge põhiseaduse aluspõhimõtete järgimine täiesti selgelt. Ja tegelikult tuleks ka kõiki eelnõusid, mida Riigikogus menetletakse, analüüsida just nimelt nende põhiseaduse aluspõhimõtete alusel. Et mitte sellest põhiseaduse või ka muudest seadustest võtta kontekstist välja mingi sätte osa, vaid kõige olulisemad on aluspõhimõtted. Ja põhiseaduse sissejuhatus sätestab, et Eesti riik on selleks, et tagada Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimine läbi aegade. Aitäh. Leo Kunnas, palun. Hea austatud istungi juhataja, hea Jaak, et meie pikaajalist 30 aastast poliitikat vene keele suhtes siin Eestis võiks nimetada pigem leebeks või isegi väga leebeks. Ja see on olnud asjakohane selles lootuses, et ehk Venemaa muutub kunagi demokraatlikuks riigiks. Aga kas meil on võimalik samasugust leebet poliitikat jätkata pärast Venemaa laialotusliku agressiooni Ukraina vastu enam? Aitäh. Jah, aitäh. Ma mõistan seda küsimust. Ma võib-olla natukene teistmoodi tõlgendaksin seda praegusi tegevusi ja meie eesmärke.
tegelikult on rahvuskonservatiivide eesmärgid olnud kogu aeg samasugused, lähtunud siis põhiseaduse aluspõhimõtetest, need ei ole mitte kunagi muutunud. Nüüd on praegu üks selline võimaluste aken avanenud, kus meil on võimalus vähemalt osa nendest ellu viia. Ja teiseks on meie olukord siin Eestis nii julgeoleku poliitiliselt kui ka siis massiimmigratsiooni osas muutunud märksa keerulisemaks, nii et meil lihtsalt on kohustus praegu nii jõuliselt, kui see ka vähegi võimalik on oma eesmärke ja põhiseaduse aluspõhimõtted elu viia. Aitäh! Helle-Monika Helme, palun! Jaa, aitäh, hea eesistuja, lugupeetud ettekandja, et me teame tegelikult väga hästi, et vene keelt ei ähvarda mitte miski. Kui 200 miljonit vene keelt kõnelevat inimest on maailmas ja kui me paneme sinna kõrvale natuke rohkem kui miljon eesti keelt rääkivat inimest, siis vene keelt ei diskrimineerita küll kusagil ja neid ei ähvarda tegelikult mitte miski. Aga ja see on täiesti selge, et see eelnõu on üleminek eestikeelsele Eestile ja seda peaks absoluutselt iga riigikogu saadik siin saalis toetama. Kas sa oskad anda mingit indikatsiooni, et kui me nüüd lähme lõpphääletusele, siis kui keegi hääletab sellele vastu või hääletab selle eelnõu maha, siis miks ta seda teeb? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et argusest ja kartusest oma valijabaasi vähendada. Aitäh! Valdo Randpere, protseduuriline. Aitäh, hea Martin, et igaks juhuks küsin ette nüüd, et peale seda, kui Jaak Valge on oma ettekande ära teinud ja Liina Kersna on ka ära rääkinud, et kuidas siis läbirääkimised toimuvad, kas on fraktsioonide esindajad või kõik võivad läbi rääkida või mõni võib kaks korda läbi rääkida, kuidas need reeglid on? Et ütled äkki ennem ära, kui pärast muutma hakkad tagantjärgi. Ikka aitan protseduurilisega. Läbirääkimistega on niimoodi, et sõna võtavad fraktsioonide ja komissioonide esindajad kõnepuldist 5+3 minutit või sõna võt koha pealt 2 minutit, meie kodukorra paragraaf 69 lõige 5. Ja see tähendab seda, et kui komissioon on volitanud mõnda inimest sõna võtma, selleks on komissiooni otsust vaja, ja mõni fraktsioon on seda sama inimest volitanud sõna võtma fraktsiooni nimel, siis saab üks inimene kaks korda sõna võtta, aga seda juhtub haru-harva. Mart Helmel, protseduuriline. Ja mul on ettepanek, äkki eesistuja leiab selle nupu, millega Valdo Randpere mikrofon alaliselt välja lülitada, et ta ei saaks mängida mängu, nagu ta ei tunneks kodu ja töökorda. Aitäh. Ja nüüd ma pean ütlema, mul sellist nupu ei ole. Valdo, ära trolli. Protseduuriline, Valdo Randpere. Kuule, rahusta nüüd oma isa maha, tõepoolest ta võiks kuulata ka sinu vastust, milles selgus väga, väga ilmekalt see, et mu küsimus oli täiesti õigustatud. Tõepoolest on ka selline võimalus olemas, et inimene saab kaks korda läbirääkimise pidada. Mart Helme võiks tõesti enne kui suust midagi välja ajab, midagi selgeks teha endale, sest see niisama plätsumine see ei vii kusagile. Aga sa ütlesid ka midagi, et sõnavad koha pealt. Kuidas see reegel välja näeb läbirääkimiste käigus? Jaa, ei ole vaja minna isiklikuks, ei ole vaja plärtsuda. See on läbirääkimistel võib kõne all silmas pidada nii puldist peetud sõnavõttu, millisel juhul saab kuni 8 minutit, või kõne võib olla ka koha pealt ja sellisel juhul on see 2 minutile. Lähme edasi küsimustega. Jaak Aab, palun. Tänan, austatud juhataja. Hea ettekandja. Siin on juba kõlanud see küsimus, aga mina küsiks siis niipidi, et kui see teavitamine või elanikkonna tegevustega tegelemine nii avalik-õiguslikel kui eraõiguslikel juriidilistel isikutel, siiski on lubatud, ütleme, teksti tõlke näol kõigis teistes keeltes ka, jah, väiksemana ja see on ka praegu üldine norm tegelikult. Aga seda võib teha kõigis teistes keeles välja arvatud vene keel, et kas tavaliselt suheldakse ikkagi või antakse informatsiooni selles keeles, mis keelsed inimesi riigis elab. Seda tehakse kõigis riikides. Et kas EKRE prognoosib, et mingi teine keelerühm saab olema suurem kui vene keele rääkijate rühm siin Eestis? Kas araabia keele rääkijate rühm, hiina keele rääkijate rühm? Et miks teised võõrkeeled siis kõik jäävad?
Jah, aitäh, et mul on suur kiusatus sel puhul öelda, et palun järgmine küsimus. Aitäh. Riho Breivel, palun. Lugupeetud eesistuja, hea Jaak. Ida-Virumaal on tõsine probleem see, et eestlaste ja eesti keelt kõneleva rahva osakaal ju väheneb. No seda sa oled toonud ka Narva näiteid siit puldist ka varasemalt ja teiste Sillamäe näiteid. Ja mul on isiklikke näiteid küll ja küll, kui minu tuttavad ja sõbrad on lihtsalt Ida-Virumalt ära läinud sellepärast, et nemad ja nende lapsed ei saa eesti keeles asju aetud. Ja kui nüüd Riigikogu selliste sõnavõttude ja selliste suhtumistega läheb sellele seaduseelnõule vastu, mis ma pean Ida-Virumaal oma sõpradele edasi ütlema ja tuttavatele, kuidas ma keelitan neid sinna jääma, kui nad tahavad eesti keeles Eesti maal elada? Aitäh, lugupeetud Riigikogu liige. Ma soovitaksin midagi taolist, et öelda, et meil on valimised tulemas. Olgu hoidku siis Ida-Virumaal nii kaua eestlust, kui see vähegi võimalik on, ja öelgu oma sõpradele ja hääletagu ise rahvuskonservatiivide poolt. Aitäh. Kert Kingo, palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja, austatud ettekandja. Ma kuulsin enne siin saalis, kuidas Reformierakonna saadik küsis, kas on plaanis ka põhiseadust hakata muutma. Mina loen Eesti Vabariigi põhiseaduse paragraf 6, ütleb väga selgelt ja lihtsalt, Eesti riigikeel on eesti keel. Ja mina saan sellest ka täpselt nii aru, see koosneb siin viiest sõnast. Kas ma saan ikka õieti aru, et kui riigikeel on eesti keel põhiseaduse järgi, siis siin ei saa üldse vaidlust olla ja puudub igasugune vajadus põhiseaduse muutmiseks. Aitäh. Ja aitäh, et mul on ka pigem selline arusaamine, et see põhiseaduse muutmise vajadus võib olla ettekääne. Aga ja kordan selle üle, et juhul kui põhiseaduse erinevad sätted on oma vahel vastuolus või ka on vastuolus põhiseaduse aluspõhimõttega, mis on sätestatud siis põhiseaduse preambulis, siis tuleb järgida põhiseaduse preambulit. Aitäh. Igor Kravtšenko, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja ja ettekandja. Minu meelest ka teie koduerakond on päri sellega, et tuleb kohalike mitte eestlasi välja tuua Venema inforuumist. Aga kuidas see nagu selle eelnõu kontekstis teostatav on, kui meil ei ole midagi muud pakkuda? Aitäh. Ja aitäh. Ega on ju selge, et kui inimesed oskavad riigikeelt, Eesti riigikeelt, siis nendel puudub vajadus olla siis ka Venema inforuumis. Ja mida rutem see siis toimuma saab, et seda rutem me siis selle probleemiga lahendame. Aitäh. Merry Aart, palun. Ja aitäh, lugupeetud ettekandja. Et ma olen siin kuulanud neid küsimusi ja mul on tekkinud väike arusaamatus. Miks meil Eestis ollakse vastu sellele, et Eesti riigis on riigikeeleks eesti keel? Et otsime igasuguseid põhjendusi, põhjusi, ka miks ei saa ja miks ei taha ja miks ei või ja miks nii ja naa. Inglismaal on ingliskeel minu teada, Saksamaal on saksa keel. Miks meie tahame, et meie riik, väike riik, vaba riik oleks mitmekeelne? Ja minu küsimus on siin selline, kas meil on põhiseaduses kohustus elada riigis, mille riigi keelt ma ei sooviks rääkida või ei tahaks rääkida. Miks ma pean siin selles riigis siis kohustuslikult elama? Kas meil on selline põhiseaduslik kohustus? Aitäh. Ja aitäh. Ma usun, et mitte ainult meie põhiseaduses, vaid üheski teises põhiseaduses sellist kohustust kellelegi panna ei saa, võib-olla mõnes diktatuuri riigis siis kunagi on olnud. Aga tegelikult meie põhiseaduses küll on siis sätestatud, et Eesti riigikeel on eesti keel ja mitte mingi teine keel, aga me senimaan ei ole siis seda
suutnud korralikult ellu viia, ei ole suutnud tagada seda, et ka eestlased siis saavad oma riigi keeles igal pool hakkama. Ja see olukord ei ole, ütleme, et kolmel viimasel aastal mitte paranenud, vaid halveneb kiiresti. Ja sellest tulenevalt siis see otsuse eelnõu ongi esitatud ja ma usun, et rahvuskonservatiivide seas ei ole kahtlust, et meil on vajalik Eestis Eesti riigikeel kehtestada tegelikult ja sisuliselt. Aitäh! On jälle protseduuriline tekkinud Mihhail Stalnuhhin, palun. Jah, härra juhataja, puhtalt protseduuriline. Vaadake, et siin saalis, kus kõik valdavad eesti keelt, kus kõlab ainult eesti, ukraina ja valgevene keel, eks ju, me peaksime kõik suurepäraselt hakkama saama, nagu praegu seda ütles lugupeetud härra Valge. Ja ei saa hakkama. Äkki pole probleem hoopis keeles, äkki on meie töö ja kodukorra korralduses probleem. Aga mis oli protseduuriline? No selles ongi protseduuriline. Siin väidetakse, keelt on vaja selleks, et saaks igal pool hakkama. No ei saa hakkama. Aga isegi Mihhail... siin, kus räägitakse ainult eesti keelt, ei saa hakkama. Äkki probleem on veidi keerulisem, kui seda püütakse näidata. Äkki probleem on meie töö- ja kodukorra seaduses? Ei, ma siiski pigem arvan, et probleem on selles, kui sa kujutad ette, et Riigikogu saal on igal pool. Ei ole. Riigikogu saal on ainult Riigikogus. Aitäh! Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh!